Est-ce que tu es sûr qu'il y a un conducteur dans ce temps-là? Ça se trouve, c'est une voiture qui est. Il n'y a pas de conducteur. Tu vois que les autres, ils sont tous derrière avec leur... On se croirait au concert. Tu termines en beauté. Tu termines en beauté. Moi, j'avais pas fait gaffe qu'il fallait voir pour regarder. Je pensais que ça se voyait pas. T'as pas envie de faire une ligne. Et après, ça descend un peu. Hein. On va l'envoyer à Yann et Lisiane. On a été à Europa Park. Hein? On va lui envoyer. Mais on n'a pas fait ce manège. Ouais, alors là, ils vont être... Mais ça va plus fort, hein? Voilà. Tu vois là où ils se croisent. C'est un sacré manège. C'est impressionnant.